Já, við skulum þá fjalla aðeins um aðalforritið sem að við notum hér til þess að prófa staflan okkar. Það sem ég ætla að gera fyrst er að ég ætla að taka kommentið af hérna þessu kalli hérna falli test. Og ef við skoðum aðeins þetta fall test, þá byrjar það á því að lýsa yfir lokal breytu af tæginu stakk, það kallast þetta mæstakk. Það setur síðan með pústaðgerðinni A, B og C á staflan og skrifar út á lokum the contest of the stack inside test 1 is mæstakk. Það er ekki eftir að hér er verið að nota extraction operatorin sem er þá búið að yfirskrifa. Þannig að ég get sent staflan í heildsinni hérna, mæstakk, út á sé átströmin til þess að prenta út gildi staflans. Þannig að þetta er þess eina breytingin sem ég ætla að gera núna. Bilda þetta upp á nýtt. Og keyra. Og þá kemur ég mitt sem niðurstöða því að kalla á falli test 1, the context of the stack inside test 1 is CBA. En þess að við settum jú á staflan eða púsum á staflan A, B, C en fáum tilbaka CBA. Eðlilega. Það er að segja þegar við erum að skrifa út gildi staflans, það fáum tilbaka CBA. Svo fer hættir test 1 keislu og við förum tilbaka í vællykkjun okkar, þar sem spurtu er enter a word og þar slá ég inn eitthvað orð áðan eins og gagnaskipan, ég ætla að slá inn bara hrafn núna og written backward kemur þarna rétt og þarna segið origin og stakkist, ná empty og allt í fína og ég ætla að segja nei hérna núna og hætta kyslu. Það sem ég langar að þess að fjallum hér er að þar sem að mæstakk er lokal breyta af tæginu stakk, þá ætti, þegar að test 1 líkur keislu, þá ætti að vera sjálfkrafa kallað á eiðin fyrir stakk. Akkur er það? Jú, vegna þess að það þarf að sjá til þess að þetta tiltekna fall sem er búið að taka frá minni fyrir breytu að tæginu stakk og þar með útluta minni á rúunni, það gerist þegar verið er að pússa hérna á staflan. Það þarf að skila því minni tilbaka þegar að fallinu, þegar fallið líku keislu. Og það er akkurat tilgangur með eiði eða destructor. Við sáum hins vegar ekki hvort að þessi destructor var keirður var það. Til þess að fullvösa okkur það að hann sé raunverulega keirður, þá ætla ég bara að afkoma þegar þetta sé, þessa sé átsetningu hérna. Og bilda þetta upp á nýtt. Nú er ég inni í destructornum með eiðinum og ætla að skrifa út hérna runnið í destructor. Og nú get ég kert þetta upp á nýtt. Þarna sjáum við the contents of the stack inside test 1 er CBA og svo kemur runnið í destructor. Það er að segja að þegar test 1 líkur keislu, þá er rétt áður en að kontróli fyrir tilbaka til aðalforritsins, þá er kallað á eiðin og hann skrifar þetta út. Þannig að hann svona getur tjekkað á því hvort það sé ekki örugglega verið að kalla á eiðin. Nú, annað sem að mér langa til að prófa er að afkommentera þessa línu hér. Hvað gerir þetta? Já, þetta er einmitt dæmi um notkun á copy constructor. Afrita tökur smið. Við umfjöllunum okkar áður þá sýndi ég ekki forritununa á copy constructorunum vegna þess að það er eitthvað sem þið er komið til með að gera í verkefni. En tilgangurinn ef ég endur tek það var sá að afrita staflan í heildsinni. Það segi þessu tilviki erum við að lýsa yfir
breytu sem heitir S2 af tæginu stack. Og að því að við sendum inn S sem er líka af tæginu stack, eins og frangir mig hér uppi, við sendum inn S sem er líka tæginu stack sem viðfang inn í þennan smið, þá er ljóst að það við erum að gera, við viljum kópíu. Við ætlum að uppafstilla staflan okkar S2 með staflanum S. Og það þýðir það að það þarf að fara í gegnum sérhvert hlut á staflanum S, afritan yfir í staflan S2. Og aftur segi ég, þarna dugar ekki afrita bara toppendin, heldur að afrita sérhvert hlut á staflanum í þessum tengda lista sem að staflin er útfærður með. Og það ætti að vera kallaði mitt á copy-konstruktorinn þegar þetta er gert. Ef við prófum að keyra þetta, verða build upp á nýtt. Og keyra. Nú þarna kemur þetta frá því áðan. Nú ætla ég að slá inn forritun. Og þá kemur einmitt running the copy constructor. Og ástæðan er svo að inni í copy constructor útfærslunni minni, þá er ég með cout skipun sem að skrifa þetta út. Og segi bara no hér. Þannig að þarna var ég viss um að keyra constructorinn. Þarna fæ ég síðan running the destructor. Það er athyglisvert að þegar að dovælykkjan hættir þá er kalla á destructorinn fyrir S2. Akkur er það? Jú, vegna þess að S2 er lokal breyta inn í þessari blokk, þessari dovæl blokk hérna. Þannig að lifitími hennar eða scope gildistími hennar er liðin eftir að blokkinni líku keislu og þar með þarf að kalla á destructor fyrir hana. Þannig að hérna kemur runniði destructor vegna þess að það vera að kalla á eyðin fyrir staflan S2. Nú, það síðasta sem ég langar að skoða er annað fall hérna sem heitir test 2 sem að tekur inn færibreytu á tæginu stakka. Þetta er sambarilegt hérna við fallið test 1 nema að í staðis að skilgreina síðan eigin staðværu lokal breytu mæstak þá tekur þetta fall við breytu af tæginu parametr af tæginu stak og síðan skrifar þetta út setur það x á þann stafla þrisa sinnum og skrifar the context of the stack inside test 2 er þetta, skrifar út gildið. Nú, ef við síðan kommentarum út þessa þrjálínur og segjum build, þannig að nú ætla ég að skrifa út innihaldið á þessari kópíu okkar sem er S2, áður um að köllum á test 2, kalla svo á test 2 og skrifa svo út innihaldið eftir test 2. Nú, copy constructorinn var gerður eins og áður. Hérna stendur, display the contents of the copy before calling test 2. Jú, kópían inni heldur nákvæmlega sömu gögn og uppalegi í staflinn. Og svo er hérna
skrifast út running the copy constructor. Það vegna þess, förum hér tilbaka, að þegar við köllum hérna með S2-mur í test 2, þá verið að gera þetta með call by value. Þannig ekki neitt call by reference. Og það þýðir það að það þarf að afrita staflan S2 yfir í þennan lepp mystack. Og þess vegna kallað á copy constructorin. Þannig að þetta er ein eitt tilviki viðbútt þar sem að copy constructorin er nauðsilegur ef maður eru að senda svona með call by value að fyrir utan að í þessum afritatöku smið þá þarf það líka í semst í falla kalli. Nú þegar við erum komin inn í test 2 þá lítur sá stablu út með xxx og svo restin vegna sem við bættum 3 xum við. Þegar að test 2 hætti keislu þá kemur hér running the destructor sem er eðlilegt vegna þess að þá þarf að eyða þessum local þetta running the destructor kemur vegna þess að Jú, það vegna þess að það þarf að eyða þessum local lepp hérna, mystack. Og taki eftir þegar við komum tilbaka þá stendur hérna displaying the contents of the copy after calling test 2. Sá hefur ekkert breyst. Það er ekkert xxx fyrir framan hann. Það er eðlilegt er það ekki að því við vorum að gera call by value, ekki call by reference. Við tókum kópíu af S2-mur og til þess að mynda mystack hér. Þannig að þær breytingar sem við gerum á mystack, þær munu ekki skila sér í neinum breytingum á S2-mur, að þetta er call by value en ekki call by reference. Síðan fáum við hér tvisvar running the destructor og running the destructor. Já, fyrsta kallið á eyðin, eða vegna þess að þá vera að kalla á eyðin fyrir S2 sem að af sögum ástæði áður af því að gildisvið þess stafla er lokið, eða gildistímanum er lokið leið og vælíkinu lokið og síðan að kalla aftur á eyðin fyrir staflan S þegar forritið hættir keislu. Forritið hættir keislu hér þegar main hættir keislu og þá þarf að skila til því minni tilbaka sem S útlutaði. Nú það væri fróðlegt að sjá mun á því að útfæra test 2 með call by value parameter versus call by reference parameter. Það er að segja ef við breytum núna stack eða mystack í call by reference afsakið og gerum það líka þá hérna í útfærslunni þá væntum við þess að í fyrsta lagi verði ekki kallað á copy constructor af því að þannig erum við að senda núna bara minnisadressur við ætlum ekki að búti kópíu og jafnvel þær breytingar sem við gerum á mystack núna munu endur speglast í breytingum á S2-mur. Þannig að þegar við skrifum út þessi hérna, displaying the contents of the copy before calling test 2 ætti verða sama það sem við skrifum út hér í test 2-mur innihaldi á mystack ætti að verða sama og þegar við skrifum það út eftir að við komum tilbaka. Skulum prófa þetta. Bildum þetta upp á nýtt. Og keyrum. Slægin hérna gagnaskipan. Takk eftir núna, nú kemur ekki running the copy constructor að því við erum að gera call by reference. Innihaldið á kópíun okkar er svona eins og áður. The contents of the stack inside test 2 inniheldur þessi x okkar
fyrir framan að við bættum þeim við hér og þegar við komum tilbaka displaying the contents of the copy after calling test 2 þá inniheldur það líka exin vegna þess að þarna ju að gera callback reference sem einmitt þýðir að það minnisadressa sem send eða raunverulega það útfært með bendi það bendir á S2 hérna sem sendur þannig að allar það breytingar þessi leppur hér, mæstak ekkert annað en sama minnisólf og S2 stendur fyrir og þar með þegar við erum að pússa einhver hér á staflan mæstak þá erum við að raunverulega pússa á sama stafla S2 þannig að S2 og mæstak sami staflin þetta einu og sami bendinin Þannig að vonandi hefur þetta þá skýrt út að minnst kosti þrjú atri, þar annars vegar fyrsta lagi hvað stafli, hvernig við notum hann, þessar aðgerir push og pop, helstu aðgerðinar, og hins vegar copy constructor, hvenær kallað á hann og akkur hann nauðsynlegur, og einnig eyðirinn, hvenær að kalla á hann og akkur hann nauðsynlegur.